The verb I lower, I download. Κατεβάζω. Κατεβάζω. Κατεβάζω, I bring down, I lower, I download. I lower. Κατεβάζω. Κατεβάζω. You lower, singular. Κατεβάζεις. Κατεβάζεις. He, she, or it lowers. Κατεβάζει. Κατεβάζει. We lower. Κατεβάζουμε. Κατεβάζουμε. You lower plural form. Κατεβάζετε. Κατεβάζετε. They lower. Κατεβάζουν. Κατεβάζουν. Take an online course with us and start speaking, reading, and writing in your very first 1-hour lesson.